üks ja start! Kerget jalga teile kõigile, ilusat jõulu ja jooksuaega ja aitäh veelkord kõigile osavõtjatele, et on... Slaalom, et siksak individuaalmarathon olid vahed ja ega siin väga paremale poole olla hoida ei saa, kui numbri on kuus, Kristjan Põlk on siin minemas ja temaga koos sekundeerimas veel kaks maratonarit, nii et Põlk on taas ringi lõpus ja numbri on 59 Kaido Vesterbog näeme seda siin liikumas ja numbri on 178-56 spordiklubis treeningpartner senaatorina ja Toomas 10-kordne Eesti meisse pikama jooksudes on teate vahetus, teate kutka üle andmas Vata spordiklubi ka ühele liidrile Mart Kajarile. Lindu lendu lasta ka pappipääsest, et nii mõne kui puhul on eksitud, et hea oleks, kui oleks mõni allikas käepärast, kus kontrolli taga. Aga hea, Kristel! Siin jõuda pullu peal, seda kusagilt võtta ei ole. Kui numbri on 178 etappi. Ja numbri on 178. Lõpetab meil tänavus tänki Kristel Tuk, spordiklubis treenis partner. On väga tulli maa.